Hei si mer erëm beim Let's Play an ech mengen mir gräifen d'Thema och direkt erëm op. Mir ware grad bei eisem Favorite Lieblingsspill 3000 op Plaz 1 an war déi 3000 elo jo scho gesot. Mee jo Sascha hat Kingdom Hearts gesot. Wéi steet et da bei där Cédric? Ech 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 maache elo sou, datt ech et net muss soen direkt, well ech no Violet muss. Aha nice. Ma jo dat ass nämlech de Problem. Ech bei mär sinn esou Also Lieblings Multiplayer Spill ass definitiv Super Smash Bros Melee. Dat do hunn ech, ech weess net, mëttlerweil bestëmmt schonn 200 Stonnen dra gestach. Eenzelspiller ass et géif ech soe Gläichstand zwëschent Portal 2 an Super Mario Galaxy. Portal 2 einfach well do souwuel Story wéi och Gameplay vum Gameplay hier einfach genial war. Dat ass wierklech genial. Also dat am Fong dat sinn nämlech déi zwee eenzeg Spiller wou ech esou e richtege Wow-Effekt krut. Dat heescht dat dat ass esou wierklech soubal ech bei engem Spill wierklech mech dohinner sëtzen a sou einfach bewonnere wat d'Entwéckler fäerdeg bruecht hunn ass e Spill am Fong scho bei mär an der direkt an den Top Ten. An dat war bei Portal 2 engersäits well si einfach esou schlau Story haten a sou eng witzeg Story an sou schlauen Leveldesign och deelweis. An bei Super Mario Galaxy war et och Leveldesign wou ech einfach méi wéi eng Kéier do souz sou wow dat do ass eng genial Idee, dat hunn se déck gutt gemaach. An jo dat sinn am Fong meng zwee Liblingsspiller géif ech soen. Ech fannen einfach den Humor vun vu Portal ass einfach dat alleraust. Ja. Ne mat mam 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 Glados an der Gromper. Ja. Ja. Schon. Ja. Fir op seng Idee ze kommen. Hoppla. Lo si mer erëm beim Voilà, lo ech hu mer schon geduet, ja. Ja, de Laurent spillt grad, ja, gutt erkannt. Oh ne, muss ich die Kuck, si falen en plus nach do erof. Ja, well dat alles explodéiert. Ah. Ja, du wolls eis lo nach däi Lieblingsspill Ja, soen. ech weess net, also wat ech wierklech, wierklech krass gär hunn, dat ass ganz simpel, dat ass einfach Pokémon Dénger, déi alleréischt, Ja. rout, rout, blo, well Ja. einfach, dat ass wierklech meng Kandheet. Ja. De klassesche Gameboy, ech mengen oder sou. Den Nostalgiefaktor. Voilà, voilà, dat ass einfach. Ech hat elo déi blo. So, du kanns zweemol sprangen. Du kanns Doppelsprung. Ah, frag am Mirror's Ja. Edge kann een dat net, stimmt. Nee. Ech hat elo wéini lecker déi blo ugefaangen, wou ech dat gelies hunn, jo d'Gameboy-Spiller hu sou en Chip dran, wou de Spillstand Ja, kee just 15 kee Joer Chip, oder mee wat, dat ass ja, d'Batterie, déi ja. de Spillstand späichert. Just 15 Joer an dann an dann sou, dat heescht mir hunn nach Zäit bis bla, ech weess net méi. Mee et sinn och déi Fir- alleréischt. Jo, also, Ja, ja, mee ja. 15 Joer, dat ass awer och net honnertprozenteg richteg. Ja, ech hu gesot, oh mäi Gott, du muss dat erëm spillen! An hunn ech erëm gespillt bis, ech weess net wéini, bis wéi Level, ech weess et net. Well ech hat nämlech d'lescht Kéier nämlech och nach mäi Pokémon Blo eng Kéier probéiert an do ass war de Späicherstand fort. Also meng meng Ah. Cartridge war eidel. Ech mengen dat hunn ech einfach esou vill gespillt och Pokémon. Mhm. Also gescheit dass do eng Dier ass. Do ass eng Dier. Also nee, elo keng Dier, mee déi Poart, dass si mech mat de Feiler net treffen. Ech mein, hei war ech nach ni a mengem Liewe ran. Du fënns souguer am God of War fënns du dann Saachen, déi s du nach net gesinn hues. Nee, du hues se jo elo fonnt. Ah sou, okay, jo. Oh, wat Du sinn fënns ech a awer menge gutt. Spiller Wat sinn an ech net an awer dengen. gutt. Voilà. Den Cédric, dee së- dee sëtzt just Frag, hei. kann ech déi do am Fo-, Oh, frag. Ech staune grad. Hä? Ja? Wéi bass du dann do weiderkomm? Ech hunn si mer laanscht geklottert, esou während si op mech geschoss hunn. Hm. Well du muss jo do Ja. vu Pott op Potto sprangen. Wat ass dann äert Haassspill Nummer eent? Haassspill? Ooh. Ech mengen dat ass e bësse méi schwéier, well dat, Haassspill? also jo, ech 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 hu lo e Spill, wou der Äech kaf hutt a wou der einfach esou enttäuscht waart, beziehungsweise einfach. Wéi hu mir eis dat kaf? Oder wéi? Oder? Ja, ja, dat, e Spill, wou der kaf, also wou s du, Jo, wou s wou perséinlech een, enttäuscht waars, ja, wou well s du dass du et einfach, kaf hues. voilà, wou s du geduecht hues, wow, déi Suen hunn ech Ah grad zur sou, Fënster ech erausgeheit. hat mengt, du, du wéisst elo Spill, wat ech mir och kaf Nee, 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 hat nee, an nee, esou. ech weess e Spill, wat, mir ass elo grad eent agefall. Hm. So mol däint. Mä perséinlech, also mäint ass am Fong, ech wëll et net als Haassspill bezeechnen, awer wou ech mer geduecht hunn, boff, dat war elo net derwäert et ze kafen. Dat war am Fong Skyrim elo fir d'lescht oder Wierklech? Oblivion insgesamt, well ech fannen, nee, ech fannen et wierklech rau wéi et ass an Ja. esou. D'Story ass fir mech ze kuerz an 't ass mär vill ze vill Open World fir e Mëttelalter. Ech gesi scho wéi lo Lett dat Geflames an de Kommentarer ufänkt. Nee, ja, flamet mech rou, dat ass meng Meenung. Dann hu mer dann huet der wéinst Kommentarer. Ja! Mee nee, mee. Traureg. Ja. Mee nee, mee nee, bei Skyrim muss ech da soen, ech war wierklech begeeschtert vun deem Spill, well en plus hunn ech awer virdrun, ech hunn Oblivion net gespillt, ech hunn alleguer déi hunn ech net gespillt an sinn awer och am Fong och kee groussen RPG-Spiller. Mee mat deem Spill hat ech awer wierklech mäi Spaass. Ech mengen, ech hunn do och awer sécher schonn ëm déi 80 Stonnen dra gestach. An bei mär war, ech war einfach esou begeeschtert, well och do war deelweis e Wow-Effekt. Ech hunn nämlech guer net fir d'Story gespillt, d'Story war mär komplett egal. Mee do war einfach de Wow-Effekt vu wegen, déi Welt ass esou riseg, et gëtt esou vill ze maachen, et ass esou vill, et gëtt esou vill ze fannen am Fong. Dat war einfach déi, déi Ausmoossen, déi hu mech einfach esou begeeschtert quasi. An dowéinst Keng Ahnung, ech hu mech do wierklech laang domat beschäftegt. Mee bon, ech verstinn awer, wann, wann dat elo e Spill war, wou s du der sees. Jo, jo, mee dass, dass eben den, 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 den Mëtt, weess de, wann de Fräiheetsfaktor ass am Fong gutt, mee elo fir San Andreas, GTA insgesamt ass jo och ongeféier esou grouss a fräi, mee dass eben dat Mëttelalter plus Ego-Perspektiv, deemno wéi muss jo net spillen an Ego-Perspektiv, dat ass, ech weess et net, dat ass mer vill ze grouss, mat den Interagéiere mat all deenen NPCen. Sinn ech sinn ech wierklech méi géint d'Entwéckler an et ass och e gutt Spill. Ja. Et ass just fir mäi Geschmack net Naja. gutt gutt. Wouhinner rulls de domat? Ech weess et net, ech rullen elo einfach mol. Da muss de Ech drëm rullen rullen. et mol net, mee Ja, Ja. drécken. Mee wat war dat do? ech hunn en einfach mol matgeholl. Kuck, hei ass eng Plattform fir ze dréinen. Ah ja. Ja? Ja, ech kennen Oh d'Spill mein jo. Gott. Mee jo, et ass eben. Hm. Ech hunn et no doheem. Also falls een et kafe wëll, ne? Fir wat fir? Playstation 3. Nee merci. Ja. Ech dréi mech einfach nëmmen ëm an kucke meng Spiller. Ech weess nämlech elo net. Ma ech weess et. Dat ass war fir als klengt Kand keeft ee wierklech vill Schrott. Ech war nämlech, ech hat nämlech e Gameboy an ech krut vu mengen Elteren en e Spill fir de Gameboy, also net geschenkt, mee versprach an ech sollt mat hinnen eben an d'Geschäft goen an do eent kafen. An ech weess net méi genau wat fir eent ech wollt kafen, mee ech hat eent schonn am Kapp. Mee dat war net do. An als ongedëllegt Kand ass een dann natierlech esou drop, dass een da seet, oh, dann huelen ech awer iergendee Spill, well ech elo eent wëll. An du hunn ech mer dann Tarzan fir de Gameboy kaf. Dat kennen ech. An ech war net iwwer méi wäit wéi den éischte Level erauskomm. An den éischte Level war einfach esou eng Dschungellandschaft, wou s de konns fräi ronderëm lafen a Schlaange sammelen oder esou. Ech hunn einfach net verstanen, ëm wat d'Spill gaangen ass. An ech war esou frustréiert an ech hunn, mengen ech, eng Stonn an dem éischte Level do verbruet an ech sinn net weider komm an jo dat waren Suen déi einfach zur Fënster raus geschmass waren. Ech hu mäi Spill fonnt. Et huet mech och net vill kascht, mee Fracture kenns de och, ne? Kenns dat Spill net? Jo, pak et mol aus. Pak et mol aus. Dat ass am Fong ass d'Iddi déck cool. Wat? Am Fong ass, ass d'Iddi déck cool, dass dat wou s de. Ah jo, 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 wou s du kanns den Terrain ver, veränneren. Ah, ass dat mat der, mat der Granat esou an dann Ja. zum Beispill Ech fannen et cool. Fracture, ja. Mee et ass einfach een Shooter aus der drëtter Persoun ass Ja, fir mech. ja. Oder och nach Baten Kaitos fir Gamecube. Wierklech? Huet dat dech Ja. enttäuscht? Ech Ech krut awer zimmlech gutt Bewäertungen. Jo, jo, mat de Quaten, ok, mee dat war eng Zäitche wou wierklech nëmme wou nëmme sou Quatespiller, also alles hat iergendwéi Quaten dran. Dat ass och vu Kingdom Hearts ass och eent fir de Game Boy Advance komm, den Chain of Memories. Chain of Memories, jo, Den ass ass och insgesamt vun der in-game mat vun der Quaten. Story erëm genial, awer einfach dass du muss mat Quaten ugräifen, dat ass einfach, dat ass einfach Ja. behënnert. Dat ass Ah. wierklech dat wat mech déck enttäuscht huet. Hm. Jo. Dat Spill bleift elo leien. Jo. Ass dat soss huet jiddwereen säin aneren A wéi anere Spill Geschmack eben. wëllt der Äech da sou dringend kafen? Ech weess mäint. Guild Wars Los 3. Guild Wars 3000. Ähm, dringend kafen. Ech hunn am Fong just gesot fir enker Guild Wars 2 ze soen. Ja, dat ass dat wat ech mer geduet hunn. Mee ech muss elo grad wierklech seriö iwwerleeën. Lo, ja, lo ass jo bekannt ginn, dass Timesplitters 4 net an Entwécklung ass, soss géif ech dat elo direkt nennen. Mee ähm, déi News war och op videogames.lu. Ech hat am Fong net gelies. Hab ech just gesinn, Timesplitters 4, oh, das huet dee Flip bestëmmt. Ja, Timesplitters 3 war wierklech mäin zweet, war, ass wahrscheinlech mäin zweet Lieblingsspill am Multiplayer. Ja, du musst wëssen, hien huet en Af, deen s net treffe kann. Dann ass, dann ass, dann ass et och bestëmmt witzeg. Ech Ech mengen, hunn, ech hunn einfach en Elch, deen domm drakuckt an net vill Liewen huet. ja, mee ech mengen, jiddereen, deen schonn eng Kéier Timesplitters oder Timesplitters huet, dee kennt d'Afen. An do huelen ech ëmmer Ninja-Af. Ech hu mech e bësse verarscht gefillt op der Videogames.lu. Wat veraaft? Veraaft. Veraaft. Ja, op der, wéi heescht dat, bei eisem Treffen. Ah ja. Ja, do hate mer, ja mir hate jo eise Videogames.lu-Treffe wou mer zu 4 waren. Hu mer eis kennegeléiert. Jo, ech wier jo gär dobäi gewiescht. Dat Jo, war. du hues déck gefailt, hé, jo. Jo, dat ass blöd, wann een dann spontan zu engem Restaurantbesuch gezwonge gëtt vun den Elteren. Dat ass dann net esou. Mee ja, Most Wanted. Ähm, wat ass der. Ja, bon, bei där wësse mer jo Guild Wars an bei där? Dat ass. Keng Ahnung. Ech probéieren nämlech och grad ze iwwerbrécken, dass mir elo net direkt eent afält. Waart, ech kucken eng Kéier, wat deemnächst erauskënnt. Op, an zwar kucken ech dat op videogames.lu. Ech Do kucken. wou een News fir Games fënnt. Ja. Kalender. Ne, wou gees du hin? Wat ass dat? Wow, wat ass dat do? Hues de nach net Ah, dach, gesinn? dat hat ech am Ufank fonnt. Dat hat ech fonnt. Ech hu geduecht esou, Wat ass oh, dat? wéi Wat ass rau. do? Gell, dat dee Feil do. Du hues do nach ni Ja. dru geklickt, gell? Nee. Ass dat d'Ëmfro? Hä? Ja, wann der op dee wäisse Feil, also am Fong en orange Feil op engem wäissen Hannergrond, klickt op der, op eiser Haaptsäit, da kritt der, dat ass eis Switch Sidebar, Do kritt der Daily Link, Freakshowen, en Artikele gesitt der do, neist Arena-Anträg, eise Release-Kalenner, eng Ëmfro gesitt der do an jo, do gesäit een dann nach aner Saache wéi nëmmen de Forum. Kënnt een Let's Plays verlinken? Jo, zum Beispill. Dat hat ech enker fonnt a lo ass et erëm sou, wow, cool. Nee, et ass elo tatsächlech an den nächste puer Méint, wou näischt erauskënnt, wat mer elo wierklech ganz vill. Ech weess net. A Most Wanted wëll ech elo net soen, mee den Diablo 3 ass elo den eent vun den interessantste Spiller, wat elo erauskënnt. Ech hunn dat vun den Diablo 1 an 2 hunn ech elo net kannt, net perséinlech, Ech och gutt, net, mee. am Fong. Jo, ech géif jo hei gär speicheren, mee hei kënnt elo eng Tëschendéngen. A wéi wäit si mer mat der Zäit? Jo, ah, dat geet nach. 6 Minutte geet nach. Ech, okay, dann kënnt en Filmchen, si mer kuerz roueg, an da gräife mer dann rëm d'Thema op. Jo. Es. Kratos, je weiter du kommst, desto stärker wirst du. Doch um erfolgreich zu sein, brauchst du meine Hilfe. Ich biete dir die Macht des größten aller Götter, des Vaters des Olymps. Ich biete dir die Macht des Zeus. Nimm diese Waffe, Kratos. Zerstöre mit dieser Macht deine Feinde. Voilà, kucke mer eis nächst Magie. Du hast Ass deine mir irgendwie Sache lo nei gut Video gemacht, gefaangen, gell? Kratos. Gehe So, mit den sind Göttern. wéi? Gehe im Namen des Hm. Olymps. Okay. Okay, mir Kannst du neue Video zesummeschneiden. gefaangen. Ja. Dann schneidest du dat zesummen. Schnibbeli schnapp. Dann spille mer bis beim nächste Späicherpunkt an dann Ja. Ja. mengen ech ass dann och gutt fir haut. Ja, Most Wanted bei mär. Ähm. Interesséiert keen. What? Ja, Duerch. ech mengen, dass elo, ech sinn einfach elo haaptsächlech op déi nächst Konsolegeneratioun gespaant. Obwuel, op wat ech mech och freeën, dat ass zwar deen neien Halo, den Halo 4, do sinn ech och gespaant dodrop. Ähm, soss, nee, ass am Fong elo net. Pikmin 3, wann dat elo endlech gewise gëtt fir d'Wii U. Jo, dat war et mengen ech schonn. Ah, ech wollt och nach eppes soen, E Spill wat ech ëmmer wollt testen awer ni gespillt hunn, Harvest Moon. Ja. Dat soll jo och esou ultra rau sinn. Ja. An zumools déi al, also ech weess net wéi déi nei, mee ech hu wierklech ni. Wow, cool. Ja, Blitz des Zeus kann man elo verschéissen. Ja. Ech hunn dat ni gespillt. Also ech hunn et fir d'Gamecube hat ech It's a Wonderful Life an do hunn ech och. Ech soe lo rëm, also mär am, an mengem Kapp sinn et elo 80 Stonnen, mee et sinn awer sécher eppes dorëmmer, wou ech do an dat Spill investéiert hunn. Dat ass wierklech, am Hues de Fong nach? krut dat keng, jo ech hunn et nach, ech kann dat Kriss bréngen geléint? also. Jo, mee pass op, dat verbraucht esou, ech weess net, 60 Bléck oder esou op der Späicherkaart. Ah. Das, oder 49, dat ass gehirlos vill, wierklech. Mee dat ass esou e Spill, wat am Fong lo keng mega gutt Bewäertunge krut, mee awer bei mär, mär perséinlech huet dat wierklech iergendwéi richteg gutt gefall. Ech weess och net firwat, mee et hat esou e Charme, wou, wou dech einfach agefaangen huet, wou, wou s de einfach konns relaxen. Ëm wat geet et? Ass dat Sims mat, mat Déngen? Jo, du bass am Fong. Mat Déieren. Du ierfs esou e ganze Bauerenhaff, deen natierlech Ja. a schlechter Form ass, an da leefs du ronderëm, du sammels Blummen an. Dat kann ech gutt, wéi a Minecraft. Ja, wéi a Minecraft. Nee, an du schwätz mat Leit, du verkeefs deng Mëllech vun de Kéi, du keefs Hinger, du mëss däi, natierlech däin, däin, däi Goart mëss de, planz de Saachen, netz de an esou weider esou virun. Dat heescht am Fong wéi, wéi alleguerten déi, déi fail Browser-Spiller do. Ja. Myfarm.de, wat weess ech. Ja, am Fong Ech awer schon. gutt un. Hoffentlech. Ja, ech hoffen och. Also et ass scho laang hier wou ech fir d'lescht gespillt hunn, mee ech weess dass ech awer eng gutt Zäit domat hat. Aha, aha. Spill So. wat Ah nee. Voilà. Maache mer dann hei Schluss fir dës Schluss. Session am God of War. Jo. Dann jo. Gesi mer eis nächst Kéier ouni de Bongosmäscher. Da gesi mer eis iergendwou nächst Kéier ouni Bongosmäscher. Vläicht fanne mer nach e Special Guest fir nächst Kéier. Ja, Kee vläicht, Special vläicht ee Guest. mat 3 Buschtawen. Mee dat ass éischter Deen net hei onwahrscheinlech. Oh, dat ass éischter onwahrscheinlech. Ech meng, dee spillt dat heiten och net. Dee kréie mer dann vläicht mat. Vläicht inviten mer, vläicht kucke mer, vläicht fanne mer een aus dem Forum. Vläicht trëfft et souguer dech. Mell dech un op videogames.lu. We want you! Ja, ma da soe mer der Série emol Merci, dass de bei der Session hei Ma dobäi merci, waars. dass der mech hat hei. Jo. Mir haten dech. Ja, dir hat mech hei. Ja, bei mir ass Edge an Okay. esou. Mellt iech beim Forum un, schreift Kommentare, liked dat, dat üblecht, subscribed zum Channel. Subscribe! Jo, mir bauen, also et ass d'Zil fir eng grouss Community opzebauen an jo, merci fir d'Kucken a fir mech dann. Mell dech un, domat hëlleft der dem Kratos bei senger Quest. Ah, ja, also Okay. wéi bei Facebook, like fir dass Kanner Waasser kréien an Ja, Afrika. genau. Och wann dat méi e seriöt Thema ass, mee ma ass eng onseriö Léisung. Ma jo. Bon. Maja, vu mär aus komm ophalen. Jo. Jo, dann soe mer eis Merci an bis dann. Da soe mer eis Merci. Ciao. Ech soen eis Merci. Okay, bis dann. Ciao.